sawv ntxov, hnub no yog hnub Friday lub 10 hli ntuj vas thib 2 xyoo 2020 no. Kuv rov qab tuaj piav me ntsis xov xwm nyob rau hauv nroog Ntxaib no rau peb sawv daws tau mloog. Rov qab piav me ntsis los txog rau tus txiv neej 43 xyoos uas nrog tub ceev xwm sib tua nyob rau hnub Tuesday yav tag los no thaum lub sij hawm uas nws tsav tsheb los mus nrau rau nws ib txoj kev. Tus txiv neej 43 xyoos no nws lub npe hu tias Douglas Peak no. Nyob rau nag hmo yog hnub Thursday, tus txiv neej 43 xyoos los yog hu tias Douglas Peak no tau tso tawm los mus hais plaub. Tom qab no tus txiv neej no kuj raug lub txim hais tias nws nqa phom yam tsis raug kev raug cai nrog nws thaum lub sij hawm tub ceev xwm nrhiav tau nws thaum nws khiav nkaus ntawd. Tab sis no qhov chaw hu hais tias Bureau of Criminal Justice no, lawv tseem yuav nrhiav ntawm cov koob thaij duab uas cov tub ceev xwm tau coj ntawm lub cev hais tias yog vim li cas lawv thiaj li tau tua tus txiv neej no los yog vim li muaj teeb meem dab tsi lawv thiaj tau sib ntaus sib tua rau lub sij hawm ntawd. Nyob rau hauv nroog Saint Paul Public School no lawv tau tshaj tawm hais tias lub hli tom ntej no lawv yuav muaj kev pab rau cov me tub me nyuam uas lawv nij kev pab heev rau lub sij hawm no uas lawv kawm ntaub kawm ntawv rau hauv tsev. Lawv yuav muaj kev pab raws li cov hoob leb, nyeem ntawv, sau ntawv thiab science los yog social study thiab bilingual immersions thiab pab rau uas yus siv technology. Qhov no yuav muaj rau txhua tus me nyuam student uas lawv xav tau kev pab los ntawm cov NICU. Nyob rau hauv Fox News lawv tau tshaj tawm hais tias tag kis no sawv ntxov los yog hais tias nag hmo hnub Thursday tsaus ntuj ntawd los mus rau tag kis no Friday sawv ntxov no yuav muaj frost los ze rau hauv nroog Ntxaib no, thiab kuj ho yog thawj thawj hnub uas nws yuav muaj cov frost no, thiab xyoo no kuj hais tias cov frost no los ntxov heev. Ua li txhua txhua xyoo no twb yog lub 10 hli ntuj vas thib 8 lawm mam li muaj frost. Nyob rau nag hmo, tus poj niam hu tias Hope Hicks no ua hauj lwm rau Donald Trump los yog President Donald Trump no tau mob tus kab mob COVID-19 los yog tau test positive tus kab mob COVID-19 no, vim rau qhov hais tias nws yog ib tug counselor uas ua hauj lwm rau Donald Trump. Tom qab ntawd xwb Donald Trump thiab nws tus poj niam thiaj tau mus kuaj saib nkawd puas muaj tus kab mob no, vim rau qhov hais tias tus poj niam hu tias Hope no yeej tau nrog lawv caij nyooj hoom mus mus los los tau ob peb vij no, thiab tus poj niam hu tias Hope no yeej tau nrog President Donald Trump tau tuaj rau hauv peb nroog Minnesota no tuaj hais lus los yog hais tias tuaj qhia rau txhua leej txhua tus kom tuaj support Donald Trump los yog vote rau Donald Trump xyoo no. Nyob rau pem tsev dawb xwb tau muaj peb tug neeg uas tau test positive rau tus kab mob COVID-19 no. Ib tug ntawm cov no kuj yog Katie Miller, nws ua hauj lwm rau tus Vice President Mike Pence no, yog ib tug press secretary. Donald Trump tus nais tsav tsheb rau nws raug tus kab mob COVID-19 los yog test positive tus kab mob COVID-19 no thiab. Ho nyob rau tag kis no sawv ntxov ntxov Donald Trump tau sau ib qho ntawv tawm qhia rau txhua leej txhua tus paub hais tias nws thiab nws tus poj niam nkawd tau test positive rau tus kab mob COVID-19 no lawm. Tam sim no no ces nkawd ob leeg yuav tau mus nyob quarantine los yog nyob rau hauv vaj hauv tsev tsis tawm li kom plaub hnub tom ntej no los yog hais tias txog txij thaum nkawd ob leeg zoo. Ho Donald Trump tus physician nws hais tawm los mus hais tias tam sim no nkawd ob leeg kuj ho tseem tsis tau muaj mob loj li cas, nkawd ob leeg kuj ho tseem nyob nyab xeeb. Thiab Donald Trump qhia tawm los mus hais tias nws tej dej num nws yeej yuav tsis tso tseg, nws yeej yuav ua mus ntxiv. Yog tias nws tseem mob tus kab mob no los nws yeej yuav ua tau li thub thib ua tau thaum lub sij hawm no los pab rau txhua leej txhua tus los yog hais tias rov qab los khiav rau qhov campaign no yog ib qho uas yuav nyuaj heev vim rau qhov hais tias nws tawm tsis tau hauv nws vaj nws tsev rau tus kab mob COVID no. Nyob rau hauv Fox News no, lawv tau hais ntxiv los mus hais tias Donald Trump tsis yog thawj thawj tug nom tswv loj uas tau txais tus kab mob COVID-19 no. Nyob rau teb chaws British, tus Prime Minister hu tias Boris Johnson no, nws tau txais tus kab mob COVID-19 no, nws yeej tau mob hnyav heev, tau los mus pw rau pem hoo maum nyob rau hauv intensive care thiab yuav tau siv cua los pab rau nws lub sij hawm uas thaum nws muaj mob no. Nyob rau lub teb chaws Germany no, tus Chancellor hu hais tias Angela Merkel, nws tau txais tus kab mob COVID-19 no. Qhov nws paub tau vim rau qhov lawv muab qhov vaccination los yog nqa qhov tshuaj los kuaj nws seb nws puas yog tau tus kab mob COVID-19 no. Ho nyob rau teb chaws Canada, tus Prime Minister hu tias Justin no, nws ho tau txais tus kab mob COVID-19 no ib yam nkaus. Nws tus poj niam los yeej raug tus kab mob no thiab, nkawd ob leeg yeej tau hais tias mob heev nyob rau hauv vaj hauv tsev los yog nyob rau hauv hoo maum thiab. Tam sim no nyob rau hauv Minnesota no, tau muaj li 100 tawm leej tau test positive rau tus kab mob COVID-19 no los yog tias lub sij hawm thaum tus kab mob no tshwm sim loj los mus txog rau nag hmo. Nyob rau nag hmo los yog hnub Thursday no, tau muaj li 1666 leej no tau txais tus kab mob COVID-19 los yog hais tias test positive rau tus kab mob COVID-19 no. Muaj 13 leej neeg tau xiam nyob rau hauv Minnesota no. Nyob rau 23 leej ntawd muaj li xya leej yog cov neeg nyob rau hauv tsev laus los yog cov neeg laus. Ho nyob rau hauv Hennepin County no tau muaj ib tug tau xiam, tus neeg ntawd yog 50 xyoo rau saud. Ho nyob rau hauv Ramsey County no kiag xwb tau muaj ib tug yog 80 xyoo uas nyob rau ntawm 13 leej neeg uas tau xiam rau nag hmo. Nyob rau hauv Fox News lawv kuj sau tawm los mus ntxiv hais tias nyob li txhua txhua hnub no yeej yuav tsum muaj li 45 leej uas tau xa tuaj mus rau pem hoo maum rau tus kab mob COVID-19 no. Yuav piav me ntsis txog huab cua hnub no, hnub no yuav sov txog li 50 degree, ho qhov tam sim no kiag xwb yog 38 degree. Hnub no nws yuav pom huab mus mus los los thiab yuav tshav ntuj me ntsis xwb, nws tsis yuav tshav tshav heev lawm rau hnub no. Tag kis los ib yam thiab yuav sov txog li 50 xwb, nws yuav tsis muaj hnub, nws yuav pom huab heev, ho hnub Sunday yuav sov txog li 54. Ho nyob rau lwm lub vij nws yuav maj mam pib sov thaum Monday los mus txog rau hnub Friday na. Monday yuav sov txog li 68, Tuesday yog 69, Wednesday rov qab nqis rau 64, ho Thursday rov qab nqis rau 63, es hnub Friday yuav sov txog li 72 degree. Ua tsaug ntau rau txhua leej txhua tus uas nrog kuv mloog xov xwm nyob rau hauv nroog Ntxaib los yog nyob rau hauv Minnesota no. Hnub no kuv tsuas muaj li no rau peb sawv daws tau mloog xwb. Yog tias ho nyiam kuv hais xov xwm no thiab los kuj ho subscribe rau kuv channel na. Ua tsaug rau txhua leej txhua tus nrog kuv mloog.